Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Zai i Awang Riame ne namai kezingkeu hezie 5 tingkum 2023, ntak mai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai dei ra de lei. Nagaland ge Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP gu besuitewbepeu leader hangge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ze NDPP Legislature Partyme ne ling gai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio kang gene NDPP benai BJP ne Nagaland gu government kachibe ze pungchu dai gu lei ze kacheu lei. Zaine penui gu vision chai sui ze NDPP benai BJPme ne state Nagaland ge wang dai rabe tingkum ge desi yibe benai dichu ntua chu rabe ta penui ne vision ze hat kaibe luigum ze tewpui gu lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge NDPPme je henum tew ze henai kum tingkum kum 2023 assembly election bambe ge du NDPPme je teichu gai dai beibe ziegene NDPPme ne mi haimename je penui suibe sam du pei gai kak dai de lei ze du sa lei. Zaine pesie hingdie luigum ze tewpui gai ra hangge zai Nagaland ge government kachibe ze NDPP benai BJPme ne pungchu dai rabe lam gene Nagaland gu Chief Minister chuna pung ze bambepeu Neiphiu Rio ne peta bam gene sau lu ze tat rabe pesie hingdie luigum ze tewpui gai ra hangge Nagaland gu Governor La Ganesan dage sau lu ze tat rabe leisi resignation ze pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister hangge lo pa mengeube tew ze Neiphiu Rio ze wang dai rabe kezingkeu zie 7 tingkum 2023 mai dezaine swearing in ceremony Capital Culture Centre Kohima ge bambe ge ling gai dai gu lei ze kacheu lei. Zaine chige swearing in ceremony bambe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi du wangkeu gu lei ze sa lei. Zaine swearing in ceremony BJPme ne ngam lube luigum ze government pung hachi dai rabe lam gene hengi rabe ge Nagaland ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi wangkeu chang gai rabe runne mak ze Tripura benai Meghalaya ge du ai swearing in ceremony hengi rabe ge wangchang gai gu lei ze du sa lei. Zaine BJP governmentme ne henai kum election bambe ge ngam lube luigum ze ai state kechum ge penui ne government pung hechi dai rabe gu hengi swearing in ceremony bam rabe ze kezingkeu zie 7 tingkum 2023 mai dezaine Nagaland benai Meghalaya ge hengi gu lei ze cheu ze aipau chai mai dezaine Tripura ge hengi dai gu lei ze sa lei. Zaine Sikkim gu Chief Minister Prem Singh Tamang kacheubepeu ne mpuinung mina hangkat ge kecharangkâng 2000, 2000, mina pelane tew ze state ge mina 14,000me mpuinungme metâtew makme hangge Aama Yojana gu scheme lam gene cheque nzenai ge peipat kai de lei ze kacheu lei. Zai Sikkim state ge aipau scheme Aama Yojana mpuinungme metâtew makme hangge tingkum ge kecharangkâng kangngabe scheme latpat kaibe ze tat tibe tingkum kum 2022 kepaîkeu zie 15 ge lat gai ni kau de lei ze kacheu lei. Chi lat kai ni gene seu ze henai kum tingkum kum 2023 ria hangge mpuinung metâtew makme hangge kecharangkâng nga ra hangge crore 100 du sanction tew gai ni kau lei ze kacheu lei, tingkum kum 2023 ria hangge. Zaine Sikkim state governmentme ne Aama Yojana scheme lam gene tingkum sangne mpuinungme hangge ai kecharangkâng nga ze bambe zai scheme lam gene peipat kai ze bambe ze penui name kechî ningching lampeu ze leisi kaketeibe ge nga ra mei, nune penui ne business tew ra hangge kaningbe ge ngapui gai ra mei, zai chirunne mak ze nratewneu kahereume tewdau lakme penui reheuki ta hang kanang mei, chipaube hang zai penui kilung ge tewdau lak mei zai ketewsak kanang mei aipau lam ge tewpui gai ra hanggene aipau scheme ze lat kai kau lei ze kacheu de lei. Zai aize peipat kaibe runne mak ze Sikkim gu Chief Minister ne mpuinungme mina hang 16me hangge IVF treatment tew ra hangge mina hangkat ge kecharangkâng lak 3 lak 3 du peipat kai de lei ze sa lei. Zai India country ge hezie 97 chang gene COVID-19 herarit case positive test tewpat kakdaibe nzenai kezingkeu hezie 4 tingkum 2023 kam mai ge mina hang 300 ze tewpat kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Health Ministry data chai sui ze chuna Indiaram ge COVID-19 herarit gene nra ze bamme mina 2,6886me lamui lei ze sa lei. Zaine Odisha State gu Jharsuguda Additional Session Court Judgeme ne Odisha Crime Branchme ze ndanai tingka ge Odisha kedei gu former Health Minister Naba Das ze kapchabepeu asai Gopal Das kacheubepeu ze mi ku mei, mi mak ku mei zai pe pei i ku mei, i mak ku mei kacheube re-examine pie dai ra hangge ze NIMHANS Bangalore gene rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Russia sipaime ne Ukrainian kedei ge city kedibe Bakhmut kacheube bam ge tattibe rimai ge penui gu artillery, rocket kapbe artillery gene tingrui gum ze Bakhmut city ze gua kakdai de lei ze kacheu de lei. Missile gekie ze Bakhmut city ge tingrui gum ze kapkeu gai dai zeu. Zai Russia Wagner Private Army ne sa ze Ukraine city Bakhmut kacheube bam ge ze chuna Russia sipaime ne gua kam ni ze Bakhmut city gene tatpat ra hangge mpuiki kat runne le ze la de lei ze kacheu de lei. Pa nsak za Russia sipaime ne chuna Bakhmut city ze gua kam ne lei ze sa lei. Zai Malaysia country ge Singapore taige bambe Sultan Johor kacheube bam ge tingruibe gene hedui nai hang di ze ziemmename ramme penui ki sau ra hangge ngaurau dun ze nchichi ne mina chang hedai riame penui ki ge hedui nai hang dibe ziegene bam dau lak ti ze penui ki sau lu ze tat de lei ze kacheu lei. Zai officialme ne mâ nsa pau gaibe chai sui ze Sultan Johor kacheube bam ge tingruibe gene tattibe hechai kakge mina hangmedaime chai du chai di de lei ze kacheu lei. Zai Malaysia country ge aigumbe ting ge medau du tingrui ma lei ze kacheu de lei. Penui ne tingrui keu ra hangge kakedabe za keru keu benai ndui keu tingkum sangne ge keda da de lei ze kacheu de lei. Mau mak ze tingrui wang ze penui ki ge bam dau lak dezaine pak ra hang mei nune penui ki ge mâ merua bam ramme helame pungto ra mei kacheube lam ramme ge ze penui ne tingrui keu dezaine penui ki gene mbia ra hangge kakedabe ze tingkum sangne keru keu benai ndui keu ge keda da lei ze kacheu de lei. Zai medau du Malaysia country ge aigumbe ting ge medau de tingrui me lei ze petingkum kum 57 kau town of Yongpeng ge bambe peu ne sa lei. Zaine Malaysia ge pekam ramme ge bam ramme tingrui keu dezaine tebeitew nrui ra hangge kelang sangne ge hedui henei ze bam kam lei ze kacheu de lei. Kane henai kum ge tingrui wang ra hangge henu makbe ziegene penui ne tingrui wang ra hangge mâ du keda sua gai mak de lei ze kacheu de lei. Zai Malaysia country ge authority pesuitewme ramme ne chuna penui ki game hangge zai penui ki hedui henai nime hangge bam ra hangge relief camp le kaibe ze haina riame le kai ze la lei ze du kacheu lei. Zai Russia ge scientist mina hangkatbe zi Andrei Botikov kacheube peu ne Russia country ge COVID-19 kanrabe ge hengîm kap rabe vaccine Sputnik V kacheube teleupat kai ze launch tew ge lube chang ge pa bambe kibe gu apartment gene ziemmena siame ne pechu deiche ni de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Russia country ge scientist mina hangkat Andrei Botikov kacheube peu ze deichebe peu ze du policeme ne nîm dai ne lei ze sa lei. Aigene namai kezingkeu zie 5 tingkum 2023 ntak mai hegî kedeirei gu mâ nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.